Tuni hi damlo vei a ka chia ua, Spurs Hospital a pawlam ahi a. Compound sung le na ma ma a. Zia hi a hospital mun tak chu. Damlo ngâkte. Inpi nu hung tung ta tu hi. Program pat thei vang vang tai. Nurse, doctor, Nurse Mary. Doctor te haw hi buai kibuai thei chu mun khat a ki um del lo, part time job ah kitai le le. Nurse Mary in duty chan tin a buai dan a report thei chu chan chu ei. Ni lam ah ka gang. Ama hi special hi. Damdawi in a um ei leh guard le nei ei. Security te'n a nung a zui sek ui. Ni lam ah hi Pi Mary. Houlimna la ngai pa thi tiu chawm khat. Thingpi dawn gual le a thingpi no khat 60. A dawr nei kha le la dawk ut tei sam ei e. A menu le vak lâk piak hitiu. A man tam thei dan dan hi. Thingpi san u le 35 a nei pa. Zia lam ah customer te. Zia Nurse Mary. Nurse Mary pipi. La thingpi le la video thu la kong la. Ka ni tek tek e. Ka makaitu ai tuni ama hi. Mi ka tam ui. Kizawt tau duk duk ziang keu tau e. Glucose lai le pha ziang de a ti. Glucose le thei ni khai a. A thei ni, a thei ni, a thei ni, a thei ni khai a. Nurse Mary in patient a attend lai tak ei. Thothopi pa chu. Thothopi pa le hung lut nai lo ei chu maw. Ko pawl pha ding ka ti nu maw nu. Kei chu ti ka man ka ka le hung pa pa ti ka thei ICU a na um lo na ko thei le. Thothopi pa chu hung lut in chu. Hei chu aw le pi, hung dam pai pai ta aw le. Bye bye ti le. Bye bye, bye bye, bye bye. Na pau chap chap ke hung hat lai he. Exercise ta na hemil kila nang le na kibawl bawl la na ki try try ta. Hei chu Nurse Mary hung advice chu hemil lo i na pi. A ti dan dan chun la bawl ta ngaw. Zia um pi ka ni. Ai le ni, hung dam u le. Pi. Bye bye. Damlo ve in lam in ka kile kit tau a. Damdawi in a kipat pawtdok ding third floor na hi. Tu hi in lam zuan ding ah step ah ka kum lai tak uhi. Ka kizawt suk dap dap ua. Ka ni hi operation zo, hat bêk nailo ahi. Step a chia le haksa sa thim nalai. Kinaw dan dan thu del phâk bul lei talo ai ti khu leng del a nung ahi, a nung zui a nung del te. Zuan a kile kit i keu tau tu hi. Gari koinu na, gari koina hemil. Gari sumang. Thina nang a va mudok ham ham tu i hung taidok gik keu. Ka taidok tau a. Ka lawite'n hoi ngai diam u.